Umongameli Cyril Ramaphosa uthi bengumbutho we-ANC iyabonakala indima abayihambileyo kwizicwangciso ababezenzile. Uthethe oku ngethuba lombutho ubuphonononga umqulu wezithembiso zonyulo luka-2019 eDobsonville eSoweto eRhawutini. Ukwathe abemi beli bafanelekile kuba bafumane ubomi obungcono, yaye bengumbutho bazakuthi gqolo beqinisekisa kuba oko kuyenzeka. Namhlanje umbutho olawulayo i-ANC ubuthelene kweli bala lezemidlalo ukuza kuphonononga indima usele uyihambile kwizibhambathiso zolonyulo owawuzenze ngomnyaka ka-2019. Abahlalutyi bezepolitiki bakholelwa ukuba yinquleqhu nje le engenamkhondo ngelithi lombutho uphanzile ukonwabisa abemi beli ngolawulo lwawo. We know that the ANC has not done very well from 2019 from their manifesto up until now. Remember the scandals that came with the COVID-19, the maladministration that we have seen, also the leadership that we've seen in the ANC has been very poor in terms of who they actually put for us, in terms of the local government, the provincial government, their members in parliament. Nothing has been great so far. In the build-up to the general elections of 2019, the ANC made a lot of commitments that it never honored. It's also made a commitment to address corruption, but corruption has been out of hand. The ANC needs to come to the realization that one-party dominance is a thing of the past. Nakubeni kunjalo, umongameli Cyril Ramaphosa uzityande igila ngendima abayidlalileyo bengumbutho we-ANC ukusukela kwiminyaka engama-30 edlulileyo ukuza kudika ngoku. The South Africa we live in today is very different from the South Africa we all lived in 1994. Everybody agrees. Today, millions of people have houses. People have electricity, and we will talk about that. They have water. The most basic needs that our people never had in the past, they now have. Umongameli uthe bayakholelwa ukuba abemi beli bafanelekile ukuba banikwe ubomi obubhetele. Watsho isithi bazakuthi gqolo ke befezekisa iso sithembiso. Uzigocagocile ke echaza apho basilele khona bengumbutho esithi uyayiqonda ukuba kusekho abantu abangekaxhamli kubuncwane bobomi obungcono. Yes, there are still some people who are suffering under bad sanitation. We continue to raise the issue of eradicating the indignities of bucket toilets, and we are going to be able to eliminate those. Uphinde wathembisa ngokuluphelisa cwaka uzengezengelo cimicimi wombane, ukwathe ubuqhophololo ulwaphulomthetho nazo zezinye izinto abalwa nazo. Uhambise wathi umbutho wakhe usazimisele ngokuguqula uqoqosho lweli ukuba lugxile kubantu abamnyama.